Fakatapu atu ki he haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he kau palesiteni, kae ʻumaʻā e kaungā fononga ʻi he Kōmiti ʻo Fina. Sola mo ʻUlulangi, tau kaungā kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e holo ʻo Toetuʻu Monūʻia. Kimuʻa ke kamata ʻetau kiʻi pō vaʻinga he pō ni, ʻoku ou kole ke tā meʻa ke tā mai foki kupu ʻe ua ka ʻoku ou fakaafeʻi atu ai e Tupou Lahi ʻo Toetuʻu Monūʻia. Fakamolemole muʻa fai muʻa ha lotu kamata maʻatautolu pō ni. Mālō. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻe ʻAfena. ʻOtua, mau toe fakatātā mai he houa ni ke fai pē homau fatongia totonu ʻo e kāinga taʻataʻa. Ko ʻemau fakafetaʻia. Pea te mau fakafetaʻi, pea te mau toutou fakafetaʻi. Pea te mau fakafetaʻi ke taʻengata. ʻI heʻemau kau he pō ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ia pe ko e tuʻunga ʻi hā. ʻOtua, ko e fakafeangai ia ki he ʻAfiona, taimi lahi ʻoku faʻa lahi sītuʻa ia mei he ʻAfiona. Taimi lahi ʻemau faʻa talangataʻa mo fakatupu hau ki he ʻAfiona. ʻOatu ai ʻemau kole fakamolemole he houa ko eni. Ko homau monūʻiaʻanga, ko ʻemau maʻu ha tamai ʻofa. Ka ʻi he taimi ʻe fili mānako ai ho ʻofa. Lahi ai kimautolu he efiafi ko eni, ʻofa ʻataʻatā pē. ʻOtua, mau fakafetaʻi he houa ko eni. Siʻi ʻo tau ʻi ʻofa fai ki he siʻi kau faifekau. Ngaahi faifekau mālōlō, kae pehē ki he faifekau ʻo e vāhenga. Ngaahi faifekau mei he Uniting, kae pehē ki he Metotisi. ʻI hoʻomou lea lava mai he pō ko eni ke tau kaungā kau ʻi he efiafi ko eni. ʻOtua, ʻa e kaveinga ʻoku mau ʻi heni ʻi he efiafi ko eni. Mau fakatahataha mai ke tokonia ʻa e siʻi kole ʻa e tangataʻeiki faifekau mei he Siaʻatoutai. ʻUhinga pē ke tokoni ki he siʻi okooko ʻoku ne fai. Ke foki mo ia ki he kolisi, heiʻilo naʻa siʻi ʻaonga ki he siasi, kae pehē ki Tonga kotoa. Moʻoni, moʻoni, moʻoni ʻOtua, ʻemau hanga ki he houa ko eni. ʻAfio hifo ki he teu, pea mo e teu ʻoku fai he pō ko eni. Hapai hake pē ki he ʻAfiona. Fai ʻe koe siʻono fakaʻosi, fai ʻe koe siʻono fakakakato ʻa e kaveinga ʻoku mau ʻi heni ai he pō ko eni. ʻOtua, mau hanga ki he houa ko eni. Ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ke aʻusia ki ai ʻemau lotu ʻoku fai he houa ni, mau kole fakaʻaonga ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he Sitetuata ʻe lava e fāmili ʻo e efiafi ko eni. Kole pē muʻa ke